Hello beautiful people, it's your boy Wabizo in the building again. Vibani guys, ndikutopesa from the Facebook, sikulipomitsa Facebook ikunipasa busy monga mukudziwa lero Sunday pa 13 October 2024. Zivani zipakalikiliki kupangisa misonkhano yawo yokopa anthu kuti 2025 mu September mmene momo tidzavotere makamaka pa maudindo ja makhansala UMP as well as a president wa dziko. Ndipo anthu akuzigulisa ni mfundo zawo zosiyana-siyana pamene ndikuyankhula pano chipani cha DPP chili ku Lilongwe kwa Ngona. Chomwe chandibweresa pano chona kuti Yeremiah Jehana amene ali president wa chipani cha Alliance for Democracy Afford anali nawo ku msonkhano umene umachitika kamene tinene kuti umene ukuchitika ku Lilongwe umene kuku ndi background pa Ngona, ndipo msonkhano umene wachichitisa chipani cha DPP. Ndingofuna ndikuwerengere zimene Yeremiah Jehana tisanapite ku video imene tifuna tiplay panopa tingonera pang'ono zimene zikuchitika ku msonkhano kufa kumene kuli taonani chikhwimbi cha anthu ku Lilongwe ku Central Region kumene amakonena kuti ndi kuchipinda kwa chipani cha MCP. DPP yapangisa msonkhano kumeneko ndipo ground lonse la Ngona ladzadziracho. Komano panopa timve zimene anayankhula Yeremiah Jehana ndipo zimene zalembedwa pa Facebook page ya Zodiac Online. Ndikuwerenga motere. Yeremiah Jehana achipani cha Alliance for Democracy Afford ati boma lisiye kumanga anthu chifukwa cholankhula za kukhosi kwawo. Polankhula pa msonkhano wa DPP masanawa kwa Ngona, Jehana ati dziko lino limatsata mfundo za democracy ndipo sikoyenera kumanga anthu omwe sadafufuze milandu yawo mokwanira. Iwo afotokozanso kuti ali pambuyo pa Peter Muthalika chisankho cha 2025. Wolemba Dickson Chivwati Gondwe Lilongwe. Izi zayankhulidwa ndi Yeremiah Jehana amene ali president wa Alliance for Democracy Afford, ndipo iwowa atsikimiza kuti ali pambuyo pa chipani cha DPP kapena tinene kuti apanga alliance ndi chipani cha DPP maka mu chisankho chimene chikhachi kuchitika chaka cha mawa kuziwa kale kuti kuli 50+1 ndipo imeneyi palibe chipani chimene chingapeza 50+1 pachokha. Kumene kuku sindikuchemerera koma kwadzadza ndithu chikhwimbi cha anthu monga mmene mukuonera. I'm trying to zoom it out so that you should be able to see chinamkhwimbi cha anthu kapena kuti nkwanyanya gulu la anthu khwimbi mtolo wa anthu umene wasonkhana kwa Ngona kumene ku Lilongwe, ndipo chipani chimene cha DPP kupangisa msonkhano wake kumene kuku, ndipo kumene kuku tisukuti kwapita president wa chipani ichi koma ndi vice president amene ali wa chipani cha DPP makamaka kumene kuku kuchigawo chapakati. Musataya nthawi tatiyeni tingona kuma comment kuti kodi zikuti bwanji. Akuti no bans koma anthu tho tandosono kulibe oyimba kumene kuma anthu adzadzabe, which means misonkhano ina kumakhala oyimba ndipo anthu amapitira kwaonera oyimbawo ndipo kumadzadza. Wina wakomenta kuti awa athetsatu chipani chawocho sangalakwitse chipani chopanda tsogolo. DPP Afford same group. Our sum the 0 out of 10. I want on the 0 out of 10. These are some of the comments akubwera pa post imene ya igidwa pamene papa. So mosunga nthawi tete tingona kuti kodi msonkhano umene kuli anthu otani. Maminitsi wechepa chabe kena kuti this ni program athu tione kuti kodi zipani zina monga MCP ndi msonkhano kukuzu kuti kumene kukuzi kutha bwanji. Muli ndine Multswanu wa Bizo in the building. You know what it is, you know the story, you know the vibe. It is what it is. Timu nthawi imene ndale zafika pachindende. Zipani za ndale zikuzigulisa zokha ku mtundu wa Malawi. Ni nthawi yoti tichere khutu timvetsetse mfundo zoyenera kumva chifukwa mfundo zinazi zikhoza kutipwetekesa. Dziko ndi lathu. Tionere kuti kodi msonkhano umene kwadzadza anthu motani. DPP wewe adadi abonera abantu batatu adadi akutonera abantu eti nde ine mwonga wajili wawo amandi akula pano kuti afuna aone ngati mwandi ya DPP kuno kwa Ngona kusema jambo mbele bali mosoko Profesa asa pila bufaliga Kuma sindi kubara baya
Tikolesa mantamamba kachikaina chabweranze. DPP oye! DPP oye! Profesa Samia Mutharika oye! Zomwe kabaya. Ulemu National Director Noman Gisale Dai Matanga Ulemu Advisor to the President Honorable Chipungu Advisor to the President Ulemu Dai Tuma Advisor to the President Ulemu Komanso Pari ndi mmene munditu mmene msonkhano wa chipani cha DPP umene ukuchitika ku Lilongwe kwa Ngona ukuyendera mwachangu tadani tioneni kuti kodi chipani cha MCP zinthu zake zikuyenda bwanji. Mosayiwalanso kuti madzulo ano kukhala interview ya Lexus Kamangira yemwe ndi lawyer, ndipo interview imene ichitika pa Zodiac, as you can see here, lawyer amene akung'alula majaji onse amene ali corrupt makamaka ku makhoti athu aku Malawi. Iyeyu ndi wachichepere wakhala kuyimira anthu pa milandu kwa zaka 8, ndipo wanenetsa kuti sakukopa chilichonse. Iyeyu ali pambuyo pa Malawi amene ali ovutika. Be there meso ndi nkhani ina imene ikuchitika, tione kuti kodi kwa anzathu kwa MCP kumene kutha bwanji. Ngawa ndi msonkhano wawo Mulungu pa 13 October 2024 kuchokera pa Lunzu ground mu mzinda wa Blantyre atizana pano ndi chipani cha Malawi Congress Party amene ali ndi msonkhano wawo amene akupanga misonkhano yawo yosiyana yofuna kukopa anthu chisankho cha 2025. Ndi misonkhano tikumata kuiona pompano pa wireless yanu ya Times. ndi mmene munditu mmene zipani zikuchitira. Mkhoza kuona nokha, mkhoza kusiyanisa, takuonesa chipani cha DPP, takuonesa chipani cha MCP zikuchitisa misonkhano yawo maboma kamene kuti madera osiyana. MCP zikuchitisa msonkhano wawo kuno ku Blantyre pa Lunzu Trading Center, pamene DPP ikuchitisa msonkhano wake ku Lilongwe kumene papa ndi pa Ngona ground. So zithuzi ndi zimene takuonesanizo zonse ndi zimene zikuchitikira. Ndithu DPP ndi kumene kuku, ndithu chimpwirikiti cha anthu chili kumene kuku, anthu akululutira komanso video takuonesani pamene papa. Muli ndi ine Wabizo in the building mwakumanotse. Tikumanenso nthawi ina pamene tikhale tikupasirani soni zina ndi zina.